Tú eres una muy buena persona, men. Una muy buena amistad, loco. Siempre te llevo aquí en el corazón y estoy muy orgulloso de todo lo que has hecho en tu trayecto. Me dio bastante orgullo que el día de ayer estuvieras, ¿cómo se llama? Ahí en el programa ese y que te desenvolvieras bastante bien. Pero la cagaste. La cagaste y lo sabe, mierda. La cagaste cuando Franco Escamilla te pregunta: el Mariana, ¿qué es para ti? Y le dices: es uno de mis mejores amigos. ¿Uno? Pues ¿cuántos mejores amigos tienes, perro? Mamayema? ¿Cuántas más personas se han puesto a jugar al Nerf contigo, mierda? ¿Cuántos amigos tienes, cara de culo? No, nada, nada.